yo siempre creí que el amor era algo que se construía en silencio, en miradas robadas y toques accidentales, hasta que esa noche, viendo la tele con Rubén, mi polla traicionera decidió confesar lo que mi boca nunca se atrevió. El semen manchó mis pantalones en un espasmo incontrolable, y él lo vio todo, mi secreto, mi vergüenza, mi deseo prohibido por el mejor amigo de mi hermano. En ese instante, Palma de Mallorca dejó de ser mi hogar y se convirtió en el escenario de mi ruina absoluta. Me llamo Javier, aunque en Palma todos me conocen como el pequeño de los Torres, el hijo mediano que nunca destaca, el que arregla las redes en el puerto y sueña con olas que lo lleven lejos de esta isla que me ahoga. Tenía 28 años cuando todo estalló, viviendo aún en la casa familiar en el barrio de Santa Catalina, con sus calles empedradas que huelen a sal y a fritura de calamares, y a secretos que se pudren como el pescado olvidado en la lonja. Mi hermano mayor, Alberto, era el rey indiscutible, alto, moreno, con esa risa ronca que atraía a todo el mundo, capitán de un barco de excursiones que surcaba el mar como si fuera suyo. Él era el que salía en las fotos de las fiestas en el Passeig d'Esborn, el que follaba con quien quería sin remordimientos, el heterosexual perfecto que me hacía sentir como una sombra defectuosa a su lado. Rubén era su sombra inseparable, su amigo desde la infancia en el instituto de Esbaluar, donde jugaban al fútbol en las plazas hasta que el sol se ponía sobre la catedral. Rubén, con sus ojos verdes como el agua de Cala Major en verano, su pelo revuelto que olía a colonia barata y a esfuerzo de gimnasio improvisado en el garaje de su casa. Era mecánico en un taller de motos en el polígono de Son Rossinyol, manos callosas que sabían desarmar un motor pero que yo imaginaba deslizándose por mi piel en la oscuridad de mis noches solitarias. Lo había visto crecer, de chaval flaco a hombre de hombros anchos, y en algún momento de esos años, sin que yo lo pidiera, mi cuerpo decidió que él era el centro de mi universo prohibido. No era amor romántico de películas, era un hambre cruda, un deseo que me despertaba sudado y con la verga dura contra las sábanas, culpándome por traicionar la lealtad a mi hermano. Esa noche de julio, el calor de Mallorca era un horno vivo, el tipo de bochorno que hace que el aire se pegue a la piel como una segunda capa de culpa. Alberto había salido con su novia del momento, una turista rubia de Barcelona que lo arrastraba a las discotecas de Magaluf, dejándome solo en la casa con el ventilador zumbando como un insecto moribundo. Rubén llegó sin avisar, como siempre, con una bolsa de cervezas Estrella de las frías y una pizza grasienta de Telepizza, diciendo que Alberto le había pedido que vigilara al enano mientras él se lo pasaba bien. Venga, Javi, no seas un muermo. Vamos a ver el partido del Mallorca contra el Barça. Te vendrá bien desconectar de tus redes de pesca, me dijo con esa sonrisa torcida que me hacía apretar los puños bajo la mesa. Nos instalamos en el sofá raído del salón, el mismo donde mi padre veía las noticias antes de que el cáncer se lo llevara hace 5 años, dejando un vacío que Alberto llenaba con bravatas y yo con silencios. La tele parpadeaba con los anuncios de verano, playas idílicas, familias riendo bajo sombrillas, mentiras que Palma vende a los turistas para que olviden que esta isla también devora a los suyos. Rubén se quitó la camiseta sin pudor, quedándose en pantalones cortos, su torso bronceado por horas bajo el sol del taller, con esa V marcada en la cadera que me obligaba a mirar al techo. Hace un calor de cojones, ¿no? En el taller hoy he sudado como un cerdo, comentó, abriendo una cerveza con los dientes, un gesto macho que me erizaba la piel. El partido empezó, pero yo no veía goles ni jugadas, veía a Rubén reclinado, con las piernas abiertas en esa postura despreocupada, riendo ante un pase fallido, su mano rozando mi muslo al gesticular. Cada roce era una descarga, un recordatorio de lo que no podía tener. Yo había aprendido a enterrar eso profundo, las noches masturbándome en el baño con su imagen en la cabeza, las mentiras a mis amigos del puerto sobre por qué no ligaba con las camareras del KN Joan de ese Aigo, la envidia sorda hacia Alberto por poder tocarlo sin que nadie alzara una ceja. En Palma, ser gay no era un escándalo público, no como en los pueblos del interior, pero en una familia como la mía, de pescadores y marineros donde el hombre se mide por la fuerza y la discreción, era una grieta que te partía por dentro. Mi madre, con sus rosarios y sus paellas dominicales, me había pillado una vez mirando un anuncio de calzoncillos en la tele y solo dijo: Javi, no seas tonto, busca una chica decente. Desde entonces, yo era el hijo invisible, el que no daba problemas, el que cargaba con el peso de no ser. Rubén gritó un gol, saltando del sofá y chocando su cerveza contra la mía, salpicándonos a los dos. Joder, qué partidazo. ¿Ves? Por eso salgo con tu hermano, para momentos como este. Su hombro contra el mío, cálido y sólido, y de repente,
el calor en mi entrepierna fue una marea imparable. Intenté concentrarme en la pantalla, en los jugadores corriendo como sombras borrosas, pero mi mente traidora revivía fragmentos, la vez que lo vi duchándose en la playa de Campere Antoni después de un chapuzón, agua resbalando por su espalda, la forma en que me miró una vez, borracho en una verbena, como si por un segundo viera más allá de la etiqueta del hermano pequeño. Mi respiración se aceleró, y entonces sucedió, un espasmo, caliente y vergonzoso, empapando el frente de mis pantalones. No pude contenerme, el clímax llegó como un ladrón, silencioso pero devastador. Él lo notó al instante. Su risa se cortó, sus ojos bajaron a la mancha oscura que se extendía, y el silencio cayó como una losa. ¿Javi? ¿Qué coño?, murmuró, su voz un hilo de confusión que se enredaba con algo más, algo que no quise nombrar. Yo me quedé congelado, el corazón martilleando como las olas contra los acantilados desaforadada, deseando que la tierra mallorquina se abriera y me tragara. En ese momento, supe que mi secreto había muerto, y con él, la frágil paz que había construido sobre mentiras. El resto del partido fue un infierno borroso. Rubén no dijo nada más, solo se levantó, murmuró algo sobre ir al baño y volvió con una toalla que dejó caer sobre mi regazo como si fuera un gesto casual. Pero sus ojos evitaban los míos, y cuando terminó el partido, un empate que nadie celebró, se despidió con un "nos vemos, tío", que sonó a despedida. Me quedé solo en el sofá, la pizza fría y la tele emitiendo anuncios de cremas solares, sintiendo el pegote en mi piel como una marca de Caín. Llamé a Alberto esa noche, pero solo saltó el buzón: hermano, vuelve pronto. No le conté nada. ¿Cómo se cuenta que has eyaculado por su mejor amigo? Los días siguientes fueron un limbo de rutina asfixiante. Me levantaba al alba para el puerto, desenredando cuerdas que se enredaban como mis pensamientos, oliendo a brea y a mar muerto. Rubén no aparecía, y cuando Alberto volvía de sus escapadas, notaba la tensión pero la achacaba al calor. Javi, pareces un zombi. ¿Qué te pasa? ¿Has follado mal o qué? Yo forzaba risas, servía paellas en las cenas familiares, y por las noches, en mi habitación con vistas a los tejados de tejas rojas, me tocaba pensando en él, odiándome por no poder parar. Palma seguía su ritmo, turistas en bicicletas por el Parc de la Mar, vendedores ambulantes gritando en el mercado de L. Olivar, pero yo caminaba como un fantasma, esperando el golpe inevitable. Una semana después, Rubén volvió. Era un sábado, el sol cayendo en picado sobre el castillo de Belver, y Alberto lo trajo a casa para una barbacoa improvisada en el patio trasero, con chorizos chisporroteando en la parrilla y cervezas frías en cubos de hielo. Mira quién ha venido, el rey del taller, bramó Alberto, palmeando su espalda. Rubén me miró de reojo, una fracción de segundo que bastó para que mi estómago se retorciera. Cenamos bajo las luces de guirnalda, hablando de motos tuneadas y del próximo derbi, pero cada vez que sus rodillas se rozaban bajo la mesa, sentía el fantasma de esa mancha. Al final de la noche, cuando Alberto se emborrachó y se fue a dormir, Rubén se quedó recogiendo platos, y yo lo seguí a la cocina como un perro herido. Tenemos que hablar de lo de la otra noche, dijo él, apoyado en el fregadero, su voz baja como el rumor de las olas en la cala de Sescases. Yo asentí, lavando un plato con manos temblorosas, el agua caliente quemándome la piel. Fue un accidente, Rubén. El calor, el alcohol. No significa nada. Mentira, por supuesto, significaba todo. Él se acercó, demasiado cerca, su aliento oliendo a humo de barbacoa. Javi, no soy idiota. Te he visto mirándome antes. Y, joder, no sé qué pensar. Sus ojos, esos ojos verdes, me perforaban, y por un segundo creí ver reciprocidad, un hambre espejo. Pero entonces se apartó, como si quemara. Eres como mi hermano pequeño. Esto no puede ser. Salió dando un portazo, dejando el eco en el pasillo empedrado. Esa noche no dormí. Me senté en el balcón, fumando un cigarro tras otro, mirando las luces de los yates en el puerto, preguntándome si valía la pena seguir fingiendo. El deseo por Rubén no era solo físico, era una rebelión contra la vida que me habían escrito, el hijo obediente, el amigo leal, el hombre que no rompe moldes en una isla donde el machismo se disfraza de hospitalidad. Pero confesarlo significaría perderlo todo, a Alberto, a mi familia, a la Palma que conocía. Así que seguí, dándome por vencido en silencio, dejando que el secreto se enconara como una herida infectada.
Las semanas se convirtieron en un ciclo vicioso de avoidance y anhelo. Trabajaba doble turno en el puerto, cargando redes hasta que los hombros me ardían, hablando solo con los pescadores viejos que contaban anécdotas de tormentas pasadas, sus voces roncas como el graznido de las gaviotas sobre la bahía. Rubén y Alberto seguían siendo inseparables, salían a correr por el Mall Bell al amanecer, bebían cañas en el bar Boss después del trabajo, y yo los veía desde lejos, una silueta envidiosa en las sombras de los almendros. Una vez, en una cena familiar, Rubén llegó con una chica del taller, una morena pechugona llamada Lola que reía demasiado alto y le colgaba del brazo como una medalla. «Mira, Javi, mi nueva conquista», me dijo guiñando un ojo, y yo forcé una sonrisa mientras mi interior se retorcía como un anzuelo clavado. Mi madre notaba algo, por supuesto. En la cocina, mientras picaba tomates para la ensalada mallorquina, me lanzaba miradas de reojo. «Hijo, estás flaco. ¿No comes? ¿O es que hay una chica que te tiene loco?» Mentiras salían de mi boca como espuma. «Nada, mamá, solo el trabajo». Ella suspiraba, santiguándose, y yo me odiaba por hacerla partícipe de mi farsa. Mi padre, si viviera, me habría dado una palmada en la espalda y dicho: «Sé hombre, Javi. La vida es como el mar, olas duras, pero pasas». Pero el mar no perdona secretos, te arrastra al fondo si no nadas recto. El DNN crecía como la marea alta en Strenk. Por las noches, me escapaba a bares discretos en el Gótico, como El Garito, donde la música indie sonaba baja y los chicos se miraban con promesas mudas. Ligaba a veces, un turista holandés de ojos azules que me folló en un baño estrecho, oliendo a ginebra y a sudor, un local de Inca que me besó con urgencia en un callejón detrás de la lonja. Pero ninguno era Rubén. Eran paliativos, alivio temporal que me dejaba más vacío, más resentido con el hombre que ocupaba mi mente. Una noche, borracho de absenta, le mandé un mensaje: «Lo siento por lo de la otra noche. No volverá a pasar». Respondió al amanecer: «Olvídalo, Javi. Somos amigos. Punto». Pero no éramos solo amigos. Cada encuentro casual, un café en Sayotja, un saludo en el mercado de Santa Catalina era una tortura exquisita. Él actuaba normal, con chistes sobre el tráfico en la Mar 13 o quejas del jefe del taller, pero yo veía las grietas, la forma en que su mirada se demoraba en mi boca, el roce accidental de dedos al pasarme la sal en la mesa. ¿Era imaginación mía, o había un eco en él? Rubén nunca hablaba de su vida íntima, no como Alberto, que alardeaba de conquistas. Era reservado, el tipo que prefiere arreglar motores a desahogarse, pero en sus silencios intuía tormentas similares a las mías. El BKCHAM se manifestaba en detalles que me carcomían. Alberto empezó a bromear sobre mi soltería eterna. «Javi, ¿eres monje o qué? Trae a alguien a casa, coño». Reía, pero sus ojos buscaban aprobación en Rubén, quien desviaba la vista al plato. Una vez, en una excursión en el barco de Alberto a Cabrera, el mar azul eléctrico y el viento salado azotando las velas, Rubén se sentó a mi lado en la cubierta mientras Alberto pilotaba. «La isla es preciosa desde aquí», dijo, su hombro contra el mío, y por un segundo, el mundo se redujo a ese contacto. Le respondí con un monosílabo, el corazón latiendo como un tambor de fiesta mayor, temiendo que mi cuerpo me traicionara de nuevo. La presión familiar añadía capas. Mi madre, devota de la Virgen de Lluc, insistía en misas dominicales en la iglesia de San Francesc, donde el incienso me asfixiaba y los sermones sobre pecados de la carne me miraban directamente. «Dios prueba a los buenos, Javier», me susurraba después, y yo asentía, sintiéndome como Judas en el huerto. Alberto, ajeno a todo, planeaba su boda con la barcelonesa, invitando a Rubén como padrino: «Tú serás el que me salve de cagarla, colega». Oírlo me revolvía las tripas, imaginaba a Rubén de smoking, besando a la novia en la mejilla, mientras yo me pudría en un rincón. El punto de no retorno llegó en septiembre, con las primeras lluvias torrenciales que convierten las calles de Palma en ríos furiosos. Era el cumpleaños de Alberto, una fiesta en el chiringuito de la playa de Campere Antoni, con fuego en la arena y música de flamenco fusión que retumbaba contra las rocas. Bebí demasiado sangría, bailé con primas lejanas que olían a perfume floral, y evité a Rubén como a la peste. Pero él me encontró al final de la noche, cuando la multitud se dispersaba y el mar lamía la orilla como un amante rechazado. «Javi, espera», me dijo, agarrándome el brazo bajo la llovizna ligera. Sus dedos eran fuego, y yo me zafé como si quemara.
¿Qué quieres, Rubén? ¿Burlarte? Decirme que soy un maricón patético que se corre por nada. Las palabras salieron venenosas, alimentadas por el alcohol y años de rabia contenida. Él palideció, la lluvia pegando su camisa al pecho, delineando cada músculo que yo había memorizado en sueños. No es eso. Joder, Javi, desde esa noche no paro de pensarlo. Tú. Me miras como si. Se calló, mirando al suelo, y en ese silencio, el mundo se detuvo. ¿Era posible? ¿Que él también sintiera el tirón, el deseo prohibido que nos unía como una cadena? Pero entonces Alberto apareció, tambaleante, con una cerveza en la mano, tortolitos. ¿Qué conspiráis sin mí? La broma cortó el aire como un cuchillo, y Rubén se apartó, riendo forzado. Nada, hermano. Solo consolando al cumpleañero. Yo me fui a casa solo, empapado hasta los huesos, el rechazo latiendo en mis venas como veneno. Esa noche, en la cama, lloré por primera vez en años, no por el dolor, sino por la claridad brutal. Amaba a Rubén, y ese amor era una bomba de relojería en el corazón de mi familia. Los días siguientes fueron un pozo de desesperación. Dejé de comer, perdí peso hasta que los vaqueros me colgaban, y en el puerto, los compañeros murmuraban, el chaval Torres está jodido, parece que le han robado el alma. Intenté distraerme con un ligue en Tinder, un chico de Manacor que me invitó a su piso en el Ensanche, pero cuando me besó, solo veía los ojos de Rubén, y huí a medianoche, avergonzado. La isla parecía cerrarse sobre mí, las murallas de la Almudaina como barrotes, el viento del norte trayendo ecos de juicios pasados. Una tarde, solo en casa, encontré una foto vieja en el cajón de Alberto, nosotros tres en la playa de Alcudia, adolescentes, riendo con helados derretidos en las manos. Lágrimas cayeron sobre el papel, y susurré, ¿por qué tú, Rubén? ¿Por qué no alguien que no duela? El secreto ya no era solo mío, era una presencia tangible, un fantasma que merodeaba cada conversación, cada mirada. El otoño en Palma trae un alivio traicionero, el aire fresco del tramuntana que barre las hojas de los plátanos en el Born, pero también despierta los demonios dormidos. Yo estaba en el límite, un cable pelado a punto de chispear. Rubén empezó a evitarme deliberadamente, si Alberto lo invitaba a casa, alegaba turnos extras en el taller, en las reuniones familiares, se sentaba al otro lado de la mesa, hablando solo de fútbol o del precio de la gasolina. Cada ausencia era un golpe, un recordatorio de que mi confesión involuntaria había envenenado lo poco que teníamos. ¿Me imaginaba su mente, asco? ¿Piedad? Oh, Dios no lo quiera, un deseo reprimido que lo aterrorizaba tanto como a mí. La VKCH se acumulaba en capas invisibles. Mi madre, con su intuición de viuda, empezó a cocinar mis platos favoritos, frito mallorquín con sus setas silvestres, sentándose conmigo en la cocina para echarlas de madre. Javi, un hombre necesita raíces. Tu padre siempre dijo que la familia es el ancla. Asentía, pero por dentro gritaba, ¿y si mis raíces están podridas? Alberto, en su egoísmo bien intencionado, me arrastró a un noche de tíos en el Pacha, la discoteca donde el bajo retumba como un corazón acelerado. Venga, hermano, suelta amarras. Hay chicas que matan por un tipo como tú. Bailé entre luces estroboscópicas y cuerpos sudorosos, pero cuando una morena se acercó, solo pude pensar en cómo Rubén bailaría, su cadera moviéndose con esa gracia ruda. Rubén estaba allí, por supuesto. Lo vi en una esquina VIP, con Lola pegada a él, sus manos en su cuello mientras reía. El celos me golpeó como una ola en Cala Figuera, ácido, cegador. Me acerqué, cerveza en mano, fingiendo casualidad. «Hey, Rubén. No sabía que venías». Él se tensó, apartando a Lola con gentileza. «¿Javi?» Alberto me obligó. «Todo bien». Su voz era neutra, pero sus ojos, esos malditos ojos, traicionaban un torbellino. Lola nos miró, ceja arqueada, ¿amigos del curro? Rubén asintió rápido, familia, casi. La palabra me dolió como un latigazo. Horas después, en el baño unisex, nos encontramos solos. El espejo empañado reflejaba mi rostro demacrado, y él se lavaba las manos a mi lado, el agua corriendo como un río de excusas no dichas. Rubén, por favor, dime qué piensas. No aguanto esto. Las palabras salieron solas, crudas,
mi voz quebrada por el agotamiento. Él cerró el grifo, secándose con brusquedad. Javi, eres importante para mí. Como un hermano. Pero lo que pasó. Me jodió. Me hizo cuestionar cosas que no quiero. Se acercó, su aliento cálido en mi oreja, no soy como tú. No puedo serlo. El rechazo fue un puñetazo al plexo, dejándome sin aire. Salí tambaleante, vomitando en un callejón oscuro, la lluvia lavando mis lágrimas con indiferencia. El DNN alcanzó su pico en noviembre, con la fiesta de Todos los Santos. La familia se reunía en el cementerio de San Amancio, velas parpadeando sobre lápidas de marino, el aire cargado de jazmín y duelo. Alberto trajo a Rubén, para que no esté solo, dijo, y yo me mantuve a distancia, depositando flores en la tumba de mi padre mientras el viento susurraba culpas. En el camino de vuelta, en el coche de Alberto, un viejo Seat Ibiza que olía a tabaco y a mar, Rubén iba de copiloto, yo atrás, nuestras miradas chocando en el retrovisor. Javi, ¿sigues rayado por lo del curro?, preguntó Alberto, ajeno. Sí, un poco, mentí, y Rubén intervino, déjalo, todos tenemos demonios. Esa noche, solo en casa, el teléfono vibró, un mensaje de Rubén. Necesito verte. Mañana, taller, a las 8. Solo nosotros. El corazón me saltó. ¿Arrepentimiento? ¿Una confesión? Me presenté puntual, el polígono industrial desierto bajo la niebla matutina, el taller cerrado con su letrero oxidado. Él abrió la puerta trasera, oliendo a aceite y a café solo. Pasa, dijo, voz ronca. El espacio era un caos de herramientas y motos desarmadas, luces fluorescentes zumbando como avispas. Hablamos durante horas, sentados en un banco improvisado, cervezas calientes de una nevera portátil. Me contó su infancia, padre ausente, madre camarera en un hotel de Sarracó, la presión de ser el hombre de la casa desde los 15. Siempre he sido el fuerte, Javi. El que arregla todo. Pero contigo. Esa noche, vi algo en ti que me asustó. Porque respondí, ¿sabes? Mi cuerpo. Joder, se me puso dura viéndote así. La confesión me dejó mudo, un torrente de esperanza y terror. ¿Entonces qué somos?, pregunté, voz temblorosa. Él se pasó la mano por el pelo, no lo sé. Pero no puedo seguir fingiendo que no pasa nada. Alberto no lo entendería nunca. Salimos de allí con un pacto frágil, explorar lo nuestro en secreto, lejos de Palma, en rincones olvidados como las cuevas de Arta. Nuestros primeros besos fueron torpes, urgentes, en un coche aparcado en la carretera a Valdemosa, con el perfume de pinos y el rumor de cascadas. Sus labios sabían a sal y a miedo, sus manos callosas explorando mi piel con una ternura que contradecía su fuerza. Esto es una locura, murmuraba entre jadeos, pero volvía por más, follándome en la penumbra de un pinar, su cuerpo sobre el mío como una promesa rota. Pero el secreto es un veneno lento. Cada cita era un riesgo, mentiras a Alberto sobre noches de pesca, el pánico constante de ser vistos en un pueblo pequeño donde los chismes vuelan como mosquitos. Rubén se cerraba después, culpándose, soy un cabrón. Engañando a mi mejor amigo. Yo lo calmaba, pero el don Nen me consumía, amaba su vulnerabilidad, pero odiaba el precio, la doble vida que nos convertía en ladrones de momentos. El turning point llegó en diciembre, con el solsticio acercándose como un veredicto. Alberto organizó una cena navideña temprana en casa, con luces de colores en el balcón y turrones de almendra esparcidos. Rubén llegó solo, Lola descartada por diferencias, y la tensión era palpable, un cable vivo bajo la mesa. Durante el brindis, con copas de cava espumoso, Alberto levantó su vaso, por la familia, por los amigos que son como hermanos. Nuestras miradas se cruzaron, cargadas de culpa, y entonces, en un gesto casual, la mano de Rubén rozó la mía bajo el mantel. Un roce inocente, pero suficiente para que mi cuerpo recordara, endureciéndose en traición. Alberto lo vio. No el roce, pero la forma en que Rubén retiró la mano rápido, el rubor en mis mejillas. ¿Qué pasa ahí abajo? ¿Estáis planeando robarme el cava? Rió, pero sus ojos se endurecieron, olfateando algo. Esa noche, después de que todos se fueran, me confrontó en el pasillo, Javi, ¿hay algo entre tú y Rubén? Sé sincero,
Coño. El mundo se derrumbó. Negué, balbuceé excusas sobre nada, hermano, pero él no compró, mírame a los ojos. ¿Es por lo de la otra noche? ¿Él te hizo algo? La acusación invirtió todo, ahora Rubén era el villano, yo la víctima. Corrí a mi habitación, cerrando la puerta, el llanto ahogado en la almohada. Al día siguiente, el secreto explotó. Alberto llamó a Rubén, gritando por teléfono desde la cocina, mi madre santiguándose en el fondo. ¡Hijo de puta! ¿Te has follado a mi hermano? Dime que no. Oí fragmentos, negaciones furiosas de Rubén, promesas de explicaciones, un portazo que sacudió las paredes. Cuando colgó, entró en mi habitación, rostro contorsionado por la rabia. Confiesa, Javi. ¿Cuánto tiempo llevas así? ¿Eres maricón y me lo ocultas? La palabra cayó como un ancla, hundiéndome. Sí, susurré, roto. Lo amo. Él se quedó helado, luego salió dando un puñetazo a la pared, sangre en los nudillos. Has destruido todo. Eres mi hermano, joder. El dolor fue visceral, un vacío que me dejó tétaño en la cama, mirando el techo agrietado mientras Palma despertaba con su bullicio indiferente. Rubén no llamó, Alberto no volvió a casa esa noche. Mi madre entró al atardecer, con una sopa humeante que no toqué, hijo, el Señor perdona. Pero tu hermano. Está perdido. Yo no respondí, el mundo se había vuelto gris, el deseo por Rubén ahora un eco amargo en el pecho. La revelación fue un terremoto que resquebrajó los cimientos de mi vida en Palma. Pasé días en un limbo de shock, el cuerpo pesado como plomo, ignorando las llamadas de amigos del puerto que preguntaban por mi ausencia. El apartamento, antes un refugio, se convirtió en una cárcel, las paredes cerrándose, el olor a paella rancia recordándome cenas rotas. Mi madre merodeaba como un fantasma, dejando platos de comida y rezos murmurados, pero su amor ahora teñido de piedad, de un pobrecito que me hacía vomitar. Javi, habla con Dios. Él arregla lo que los hombres rompen. Pero Dios, si existía, parecía sordo a mis súplicas. Alberto desapareció por 3 días, volviendo con ojeras y una botella de ballantines a medio beber. No hablamos, se limitó a mirarme con una mezcla de ira y traición, durmiendo en el sofá como un exiliado en su propia casa. Rubén, el epicentro de todo, se evaporó, su número bloqueado, el taller cerrado por vacaciones. Imaginaba su dolor espejo al mío, el rechazo de un amigo de por vida, el escrutinio de una isla chismosa, y eso me destrozaba más que mi propia ruina. ¿Dónde estaba? ¿En un bar de Alcudia ahogando culpas, o en brazos de alguien que no doliera? El punto bajo llegó en una noche de levante, viento furioso azotando las persianas, cuando salí a caminar por el puerto, las farolas reflejándose en charcos como lágrimas. Me senté en un banco frente al mar, fumando hasta que los pulmones ardieron, y por primera vez consideré el abismo, un salto al agua negra, dejando que las corrientes me llevaran. No era suicidio romántico, era cansancio, el peso de un amor que había costado mi familia. Lágrimas calientes rodaron, mezclándose con la sal del aire, y susurré al vacío, Rubén, valió la pena. Pero el instinto de supervivencia, ese hilo mallorquín terco como el olivo centenario, me trajo de vuelta. Al amanecer, con el cielo tiñéndose de rosa sobre la Seu, decidí enfrentar el caos. Confronté a Alberto en la cocina, mientras él bebía café negro, rostro demacrado. Hermano, escúchame. No fue planeado. Amo a Rubén desde hace años, y él. ¿Siente algo? No es un capricho. Él dejó la taza con estruendo, ojos inyectados en sangre. Eres mi sangre, Javi. Y él, mi hermano de armas. ¿Cómo pudiste? Me has hecho el cornudo de la familia. La metáfora me revolvió, no era traición sexual, sino emocional, el robo de un lazo sagrado. Lo siento, dije, voz quebrada. Pero no puedo cambiar quién soy. Discutimos durante horas, voces subiendo como la marea, él gritando sobre honor, tradición, lo que dirá la gente en el barrio, yo defendiendo mi derecho a sentir, a no ser el hijo perfecto que repara redes en silencio. Al final, exhausto, se derrumbó en una silla, no sé cómo mirarte ahora. Ni a él. No era perdón, pero era un respiro, una grieta en la armadura. Esa tarde,
mi madre me dio con té de hierbas y recuerdos de infancia, vuestra padre os quería a los dos. No dejéis que el amor os separe. Sus palabras, simples, plantaron una semilla de esperanza frágil. Rubén reapareció una semana después, no por mí, sino por Alberto. Los vi en el patio trasero, abrazados en una reconciliación tensa, cervezas en mano, hablando en susurros roncos. Yo observaba desde la ventana, corazón en vilo, hasta que Rubén me vio y se acercó, solo. Javi, Lo he perdido todo por esto. Sus ojos, rojos de insomnio, me partieron. No me arrepiento, respondí, tocando su mano por primera vez en semanas. Él no se apartó, en cambio, apretó mis dedos, un gesto que valía 1000 palabras. Yo tampoco. Pero Alberto. Me ha pedido distancia. Dice que necesita tiempo. El limbo se extendió, un mes de cohabitación incómoda. Alberto se mudó temporalmente a casa de un primo en Binisalem, dejando la casa en un silencio opresivo roto solo por mis turnos en el puerto y las visitas esporádicas de Rubén. Nuestros encuentros eran robados, un beso rápido en la escalera del bloque, un polvo desesperado en su coche aparcado en el parking del Aqualand. Cada vez era más intenso, más crudo, uñas clavadas en espaldas, mordidas que dejaban marcas, como si folláramos para sellar una alianza contra el mundo. Te quiero, me confesó una noche, con la cabeza en mi pecho, el sudor enfriándose en nuestra piel. Pero duele tanto. Yo lo abracé, sabiendo que el amor en las sombras siempre cobra peaje. La sociedad de Palma, sutil en su juicio, empezó a filtrarse. Compañeros en el puerto cuchicheaban, el Torres chico anda raro, con ese amigo de su hermano. Mi madre recibió llamadas de tías lejanas, preocupadas por el escándalo. Yo me endurecí, caminando con la cabeza alta por el Rambla, ignorando miradas. Pero el aislamiento calaba, amigos se distanciaban, invitaciones cesaban, y en las pausas para el almuerzo, comía solo mirando el mar, preguntándome si valía la pena. El clímax se gestó en Nochebuena, bajo luces parpadeantes y villancicos que sonaban a burla. Alberto volvió para la cena, forzado por mi madre, trayendo regalos envueltos y una tregua armada. La mesa estaba tensa, ensaimadas calientes, cordero asado, pero las conversaciones rebotaban como pelotas pinchadas. Rubén no fue invitado, pero llegó tarde, con una botella de hierbas mallorquinas como ofrenda de paz. Por favor. Hablemos como hombres, suplicó en la puerta. Alberto lo miró como a un extraño, pero cedió, los tres encerrándonos en el salón mientras mi madre rezaba en la cocina. Fue una catarsis brutal. Alberto descargó años de frustración, me habéis mentido, joder. Mi hermano y mi mejor amigo, follando a mis espaldas. ¿Qué soy yo ahora? ¿el idiota? Lágrimas rodaron por su rostro curtido, y yo lo abracé por primera vez en años, sintiendo su cuerpo sacudirse. Te queremos, Al. No es contra ti. Rubén intervino, voz firme, fui yo quien empezó, después de esa noche. No podía parar. Javi me ve de verdad, no como el mecánico bruto. Alberto nos miró, alternando, y en sus ojos vi el quiebre, no ira, sino pérdida. Os odio por hacerme esto. Pero sois mi familia. No os dejo ir. No fue un final feliz, fue un armisticio sangriento. Lloramos juntos, bebiendo orujo hasta el amanecer, compartiendo historias de infancia que sanaban grietas. Alberto no aprobó, no quiero detalles, coño, pero aceptó, sed discretos. Palma perdona, pero no olvida. Rubén y yo nos miramos, manos entrelazadas bajo la mesa, un lazo forjado en fuego. El año nuevo trajo una calma precaria, como el mar en calma antes de la galerna. Alberto se quedó en casa, pero las dinámicas cambiaron, comidas en silencio, miradas evasivas, un espacio donde el afecto luchaba por renacer. Él y Rubén reconstruían su amistad en terreno minado, cervezas en el bar España sin mí, charlas sobre motos que excluían lo personal, y yo navegaba entre lealtades, culpándome por la fractura. Dale tiempo, me decía Rubén en nuestras noches robadas, ahora en su piso alquilado en Son Gotleu, un cuchitril con vistas a bloques grises y olor a curry de vecinos inmigrantes. Allí, desnudos en sábanas baratas, podíamos ser nosotros, risas ahogadas, cuerpos entrelazados sin prisa, susurrando planes imposibles como un día, nos vamos a Ibiza, solos. Pero la sanación no era lineal.
Mi madre, bendiciéndonos con agua de yuk, luchaba con su fe: el amor es amor, hijo, pero el Señor prefiere la pureza. Sus palabras dolían, un eco de la hipocresía católica que permea Mallorca, donde las procesiones de Semana Santa ocultan affaires y secretos. Yo la abrazaba, prometiendo misas, pero por dentro rechazaba la culpa. Mi amor por Rubén era puro, crudo, más real que cualquier dogma. Rubén pagaba el precio más alto. En el taller, rumores circulaban y el rubio anda raro, con el hermano del Capi, y perdió clientes conservadores que preferían mecánicos decentes. Una noche, llegó magullado, no de trabajo, sino de una pelea en un bar del terreno. Un cabrón me llamó maricón. Le partí la cara. Lo curé con hielo y besos, pero el miedo crecía, hasta dónde llegaría la isla en su intolerancia velada. Él se endurecía, fumando en el balcón, mirando las luces del puerto. A veces pienso en largarme, Javi. A Barcelona, donde nadie nos joda. Pero sabía que no lo haría. Mallorca era su raíz, como la mía. Alberto, en su rol de patriarca herido, imponía reglas tácitas: no besos en casa, no noches compartidas bajo su techo. Una vez, nos pilló abrazados en el patio, y explotó: joder, al menos fingid. ¿Queréis que mi madre se muera? El reproche me hirió, recordándome que la aceptación era condicional, un favor concedido a regañadientes. Pero progresaba. Me invitó a pescar con él en el barco, solos, el mar de Formentor azul y vasto. Hablamos de verdad, por primera vez, de su miedo a la soledad, de cómo mi secreto lo hacía cuestionar su propia masculinidad. No eres menos hombre por amar a un tío, Javi. Solo diferente. Lágrimas saladas mezcladas con spray, un bálsamo. La sociedad respondía con ondas, algunos amigos del puerto me palmeaban la espalda: viva el amor, Torres, otros se distanciaban con excusas. En el mercado de L. Olivar, vendedores chismosos susurraban, pero también encontré aliados inesperados: un pescador viejo, viudo, que me confesó su juventud reprimida en los años de Franco. La isla cambia, chico. Lento, pero cambia. Rubén y yo salíamos más, de la mano en el parque de Son Vent, ignorando miradas, reclamando espacio. Nuestros cuerpos se conocían mejor: sexo lento en las colinas de Puigpunyent, explorando límites con confianza, su sumisión sorpresa cuando lo ataba con cuerdas de red, gimiendo mi nombre. Sin embargo, el trauma latía. Pesadillas me despertaban: Alberto gritando, Rubén huyendo, yo solo en una playa desierta. Rubén confesó las suyas: sueño que te pierdo por mi culpa. Terapia improvisada en cafés de la Plaza Major, hablando hasta que el sol se ponía. La sanación era colectiva. Mi madre nos invitó a una comida, bendiciendo la mesa con un «que Dios os guarde», y Alberto trajo a su novia, forzando normalidad. El clímax residual llegó en primavera, con las procesiones de Semana Santa llenando las calles de incienso y tambores. Rubén y yo habíamos planeado una escapada a Dellà, alquilando una casita en las montañas, pero Alberto pidió una charla final antes. Nos reunió en un bar discreto del puerto, con vistas a los cruceros anclados. He estado pensando, dijo, voz grave. Os he juzgado mal. El amor no elige bandos. Pero si vais a estar juntos, hacedlo bien, contádselo a la familia, enfrentadlo. Sus palabras fueron un catalizador, no euforia, sino resolución. Lo haremos, prometí, y Rubén asintió, mano en mi rodilla bajo la mesa. Esa noche en Dellà, bajo estrellas como confeti, follamos con una libertad nueva, sus gemidos eco en el viento de sierra. Somos libres, murmuró, y por primera vez, lo creí. Pero la libertad cuesta: llamadas de parientes airados, un tío que nos desheredó, pero también abrazos de primos jóvenes que aplaudían. Alberto pagó con aislamiento: amigos machos que lo miraban raro por tolerar, pero se mantenía firme, uniéndonos en barbacoas donde bromeaba torpemente: pasadme la sal, tortolitos. La isla nos moldeaba: playas nudistas donde besábamos sin pudor, rutas de senderismo donde planeábamos futuro, un piso juntos en el centro, quizás un taller propio para él. El deseo evolucionaba: no solo hambre, sino compañerismo, risas compartidas cocinando sobrasada, discusiones sobre tonterías que terminaban en sexo reconciliador. El verano de 2026 llegó con un sol implacable, quemando las culpas pasadas y revelando cicatrices. Rubén y yo nos mudamos a un ático en el barrio de Sant Jordi, con balcón al mar y paredes blancas que absorbían la luz mediterránea.
No era lujo alquiler pagado a medias con mi sueldo del puerto y sus horas extras, pero era nuestro, fotos de viajes improvisados a Sawyer pegadas con celo, una guitarra que él tocaba mal pero con pasión, noches de vino y debates sobre todo, desde el independentismo balear hasta si el amor envejece como el queso mahonés. Alberto se reconcilió del todo en julio, uniéndonos en una excursión a Sadragonera, remando en kayak, salpicándonos como críos, su risa ronca mezclada con la nuestra. «Sois unos pringados, pero míos», dijo, y en ese momento, el lazo se rehizo más fuerte, forjado en fuego. Mi madre, ahora abuela postiza, nos visitaba con ensaimadas caseras, sus rezos evolucionando a bendiciones inclusivas, que el Señor os dé hijos, de uno u otro modo. Palma, en su mosaico, nos acogía, orgullo gay en el casal lonja con banderas arcoíris ondeando, donde bailamos bajo confeti, manos entrelazadas sin miedo. Pero la sanación no borra marcas. Rubén aún se tensaba en bares machistas, yo dudaba en confesiones nocturnas, y si nos cansamos. Discusiones surgían, celos por su ex Lola, mi trabajo que me alejaba, pero las resolvíamos con honestidad cruda, terapia de pareja en un centro de Inca que nos enseñaba a navegar tormentas. El sexo, ahora ritual, era exploración, juguetes comprados en una sex shop del Corte Inglés, roleplays donde yo era el pescador dominante y él el náufrago sumiso, risas mezcladas con éxtasis. La familia se expandía, primos que nos visitaban con parejas propias, contando sus secretos, tejiendo una red de aceptación. Alberto encontró novia estable, una mallorquina de raíces payesas que lo aterrizaba, y en su boda un año después, en la finca de Son Termens, Rubén y yo fuimos testigos, besándonos en la pista bajo luces de farolillos, aplausos dispersos pero crecientes. El precio persistía en ecos, un padre de un compañero que me escupió degenerado en el puerto, noches donde Rubén lloraba por su madre muerta, que nunca supo. Pero estos eran tributos a la autenticidad, recordatorios de que el amor verdadero sangra pero perdura. Un atardecer en la playa de Cala Blava, con el sol hundiéndose como una moneda de oro, nos sentamos en la arena, pies en el agua tibia. Rubén apoyó la cabeza en mi hombro, de aquella noche en la tele a esto. ¿Parece un sueño? Sonreí, besando su sien salada, ¿y si despertamos? El río, esa risa que aún me erizaba, entonces lo soñamos de nuevo. Hoy, miro Palma desde nuestro balcón, la catedral vigilante, yates danzando, vida bullendo y no veo prisión, sino lienzo. El amor no es ausencia de dolor, sino coraje para bailarlo. ¿Valió la ruina? Cada cicatriz dice sí. Y en las noches quietas, con su respiración rítmica a mi lado, sé que el secreto se convirtió en verdad, y la verdad en hogar. ¿Quién dice que los amores prohibidos no florecen? En esta isla de contrastes, donde el mar besa la roca con furia eterna, el nuestro perdura, salado y vivo.